Ааԥынразы аԥсабара аинылара иаамҭоуп, аха сынтәа хәыҷкырамза иара ахатәы рҽеирақәа аланагалеит. Мышқәак раԥхьа асы ҳзаузар, уажәы амра ԥхоит, аха иаҵоу аԥша хьшәашәоуп. Аҳауагәаҭаҩцәа излазгәарҭо ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы ҩаԥхьа асы аураны иҟоуп. Уи еиҳарак ашьхақәа ирыԥну ақыҭақәа рҿоуп. Сынтәа хәыҷкырамза егьырҭ ашықәсқәа ирылаҩашьом, иара даара ахьшәашәара аҵоуп. Амза нҵәаанӡа аҳауа акырынтә аҽеиҭанаклоит, аха макьана зегьы ззыԥшу аԥхаррақәа ус иаарласны изыҟалом, лҳәеит аекологиа институт аҳауагәаҭареи аекологиеи рхылаԥшра аҟәша аиҳабы Асида Ахсалба. Ҳазҭалаз иахьа амчыбжь аҵыхәтәан иаауеит даараӡа аҳауа хьшәашәа. Ҳазыԥшуп ақәеи асы еиланы, ҭыԥқәак рҿы асгьы ҳазыԥшуп. Еиҳараӡак асы ахьауа, амшын иацәыхароу адгьылқәа ашьха иазааигәоу рахьоуп ақыҭақәа, иара убас иара ашьхаҿгьы. Ҳәара аҭахума, аҳауа аԥхарра иҵегьы лаҟәуеит, 2-4 градус аҟынӡа уахынла, ҽынла 6, 7, ҭыԥқәак рҿы градуск ахьыҟоугьы ыҟоуп, қалақьла ҳҳәозар, уи Гагра ақалақь аҿоуп. Иара убасгьы уахынлатәи аҳауа акырӡа илаҟәхоит ахәашеи асабшеи, 0 градус аҟынӡа. Ашьхарахь аҵаа ҟалоит, иара убасгьы ашьха иазааигәоу адгьылқәа рҿгьы иҵаауеит. Асида Ахсалба илҳәеит ас еиԥш аҳауатә ҭагылазаашьа мшаԥымза аҽеиҩшамҭанӡа ишыҟазаауа, анаҩс иаразнак аԥхаррахь ишиасуа. Ҳазҭоу хәажәкырамза 20-21 аҟынӡа абас иҟалоит, маҷк амш ааԥшыргьы, мышкы ҩымш еиҳахаӡом, 20-21 рынахыс маҷк еиҳа амш еилгоит, аха хымш-ԥшьымш еиҳаны игәаӷьуацәоуп иахьа ҳАԥсны жәлар рылаҳәара, избан акәзар, иара абри амза абас еиԥш аиҭакрақәа ацуп. Мшаԥымза ҳазҭало 20-24 рынахыс даараӡа аԥхаррақәа ҟалоит, усҟан иаҳа иҭышәынтәалоит амшқәагьы. Арҭ амшқәа рзы аҳауа хьшәашәара 0 градус аҟынӡа илбаауеит, ашьхақәа ирыԥну ақыҭақәа рҿы акәзар, 2 градуск рҟынӡа иҵаауеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.